Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng. Sidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu. Ndingayintoni na ngaphandle kwakho? Why is it dark in here? Why is it so dark? Molweni zidwesha nezidweshakazi. Guys, I've been unfaithful and untruthful. So today I decided, you know what? Let me pay for my sins for promising, giving you empty promises. I owe you dream interpretations. Let's get on it. I won't be going around apologizing anymore because I think you have had enough of my apologies. Masingeneni emxholweni. Namhlanje ndifuna sithethe ngephupho lokuthenga. Uyalibona la phupho uzithonga uthenga evenkileni. It's either uthenga impahla okanye uthenga ukutya. Yayibona impahla ezin izihlangu njalo njalo, impahla enxitywayo njalo njalo. Ndifuna sithethe ke ngelo thongo into yoba xesha elininzi sizibe elo thongo lingaba mhlambi lizama ukuthetha ntoni. Ngoba siyayazi mos into yoba amaphupho ngelinye ixesha anentsingiselo. Intsingiselo leyo ethi ngelinye ixesha thina sibone uba liphupho nje kanti ngelinye ixesha iphupho liyathetha. Umzekelo, ukuzithonga uhambaze phakathi kwabantu, uzibone nawe into yoba uba ngazama ufihla ngapha, uba ngathi ukhangela into yonxiba awuyiboni, uneentloni and abantu bakujongile. Andithi siyane sithi xa uthonge ngolo hlobo ngelinye ixesha ithetha ukuthi ikhona le nto uzawuba exposed. Soon enough you are going to be exposed for inyala elithile. Kukho ihlazo oliqumayo. Abantu abadala bathi ngela xesha lungisa, ikhona into engahambi kakuhle okanye ikhona into ongayenzi right. Kuthiwa ke ngoku xa uboniswa ngolo hlobo uzibona uhambaze kuthiwe lungisa unyawo lwakho. Ngelinye ixesha ayinguwe wenzeni, akho nyawo lutheni, into kunayo uhambaze ngokwesintu, awombethanga. Kuyiloo nto ke ngoku ngelinye ixesha uzawuthonga uthenga impahla kuthiwa zombathise, ngoba xa ungombathanga linyala elo, ziintloni phakathi kwabantu. Umntu akahambi phakathi kwabantu engombathanga. Ithi ke ngoku loo nto leyo nalapha kuwe isiqu igazi eli lakho xa ungombathiswanga ngokwesintu. Sithetha ukuthini xa sisithi awombathiswanga ngokwesintu? Sithetha ukuthi iintsiko zokuba ngumntu awuzenzelwanga. Zintoni iintsiko zokuba ngumntu? Iintsiko zokuba ngumntu nazi. Umzekelo, umntwana uyazalwa. Ekube enzaliwe umntwana kuthiwani? Akhutshwe endlini. Hlobo nizayibeka ngalo, abanye bathi yimbeleko, njalo njalo, abanye bathi kuqatywa, njalo njalo. Kodwa loo nto ilisiko kokwenu lokuba ungumntwana usaziswa kubantu abadala. Masingayithathi for granted into yokuba ngosuke uzelwe bamele uba bayandazi. Umntu uyaziswa ukuze abe kanti uyaziwa. You understand? You have to be acknowledged by your ancestors. Someone must do something to ensure that you are introduced and therefore acknowledged by abantu bakokwenu.
It is not automatic ukuthi njengoba uzalelwe apha kwaBhovula ungumntwana walapha therefore abantu abadala bayakwazi. Uzawuphoswa zizinto, uzawuphoswa ngamathamsanqa ngenxa yento yoba wena awaziswanga ngokusesikweni. Ithi loo nto leyo awombathiswanga. Khumbula kwa imbeleko lena kungela xesha umntwana ezalwayo kuthi ke ngoku unina womntwana aze kuxhelwe ke ngoku igusha okanye ibhokhwe fele elo lizawulungiswa lilungiselelwe into yoba azabe nento yokubeleka umntana agqumakale afudumale. Mbeleko ke leyo. Yeke leyo bathina imbeleko sizenzelwa sesina 40 years ngenxa into yoba yaphosakala umncinci. Xa ungombathiswanga malunga nembeleko uzawuba namaphupho akumila kukuthi wena uyothenga impahla evenkileni, ukhupha imali unika umlungu okanye uyabhatala, kodwa ubhatala ityala lokungambathiswa. Yiloo nto uzawuphupha uthenga into yokunxiba. Iphupho ngaba lizama ukuthi unetyala unxibanga, uhambaze, awombathiswanga, bhatala eli tyala. Yiloo nto uzawuphupha uthenga impahla. Iyavakala ityuwa emngqushweni. Iba imbeleko ke umzekelo omnye igazi lakhe ndihlale ndisitsho lize liyeye imbeleko lifune nangaphezulu. Umzekelo lifuna intambo enkulu nalapho ngoku sowunayo imbeleko uzawumane uziphupha usithini uyothenga impahla. Ithi loo nto leyo awombethanga ngokwaneleyo. Omnye njengam oligqirha, phofu akunyanzelekanga uba ube uligqirha ukuze ukhona umuntu olahlekayo uba uThixo wam zawubuyela kuyo, afuneka kame kuloo ndawo ame kuyo. Ndithi ke ngoku fumanisa into yoba wena uthonga into yoba kufuneka uthombile. Ndicinga uba ndikhe ndathetha ngentonjana. Uyawuhamba uye kulaa vidiyo yentonjana uyokhangela into yoba umntu onetyala lokuthomba uthonga amaphupho akumila kunjani. Loo maphupho wonke ngamaphupho athetha ngobume bakho, ngokombathiswa kwakho, ukuze ube ngumntu funeka kanti ube uzenzelwa iintsuku ezithile nezithile. Umzekelo oyindoda yena fumanisa into yoba ewunayo imbeleko uyayiva ke ngoku akazange ancanyiswe ngoba kaloku khangaye esuthwini. Umzekelo uzawumane ephupha uthenga impahla okanye uyothenga ingubo. Ingawe into yokuthenga impahla thetha ngawe, nguwe lo mntu uhambaze kufuneka umbathisiwe. Ukuphupha uyothenga izihlangu umzekelo, phupha uthenga izihlangu nako ithetha ukuthi ikhona le ndlela kufuneka uyihambile and ayizuba lula, ifuna into yoba uzilungiselele. Yiba nesihlangu, ihambo yakho awuzuhamba lula, kodwa khona ihambo kufuneka ulithathile. Ingakumbi abantu abanokugula okumhlophe, abanobizo, uyathanda uziphupha ulahlekelwe zizihlangu ngelinye ixesha okanye uzithenga. Kuthiwa lungisa uzawuba nohambo. Ukuphupha uthenga ukutya. Ukuphupha uthenga ukutya nako kuthetha ukuthi likhona ityala apha ekhaya. Thenga igrosari. Xesha elinintsi ke xa uthenga igrosari nqabile into yoba kanti uzigrosarela wena wedwa, kukutya oza kutya nabanye abantu. Ithi loo nto leyo kulanjiwe. Abantu abadala bazama ukuthi ebethuna silambile. Abantu abadala bazama ukuthi ebethunani likhona elityala ningade nililungise. Abanye umuntu omdala ufumana into yoba nimenzele zonke izinto kodwa umane umzekelo ethumelisa into yoba
ndicela iti, njalo njalo. Phinde nawe uzithonge ke ngoku uyothenga ukutya. Abantu abadala bafuna amakhaya ethu ahlale efudumele ngemfudumalo njalo. Umzi ongenakutya awufudumelanga, ufana ke nomzi ongawenziyo amasiko, ongabalungiseleliyo abantu babo, umzi ongabakhaphiyo abantu ababhubhileyo, ongababuyisiyo abantu ababhubhileyo, ongaziliyo ukutsho, umzi ongazenziyo iintsiko ezifana nokuguqula abantu abangasekhoyo ukubangenisa endlini, njalo njalo. Ubuyagodola umzi onjalo. Nizawuba naloo mathongo ke nithonga, nithenga ukutya xa ningabantwana bakuloo mzi. Ngabantu abadala bayacela bathi lungisani, ninetyala. Andifuni uyenza ndibethunana, ndizawubuya kodwa mandingenzi izithembiso, kuzawubonakala. Camagwini, keep on subscribing, please share the videos, because when you share we grow like that. Don't skip the ads. I have Tamila school fees to pay. Andithi enkosini bethunana ngento yonke. Camagu.